Xayrlı günler. Bizning matbuot konferensiyasi birinchi tatar тавышлы кушымта Татсофтка багышланган һәм шуның эшли башлавына мобиль кушымтага. Наша пресс-конференция посвящена первому мобильному приложению с поддержкой голосового перевода для татарского языка Татсофт. Һәм мин кунакларыбызны тәкъдим итәм. Безнең матбугат конференциясе ике дәүләт телендә барачак. Шуңа күрә мин рус телендә тәкъдим итәм. Гильмуллин Ренат Абрекович, директор Института прикладной семиотики Академии наук Республики Татарстан, и Хакимов Булат Эрнестович, ведущий научный сотрудник Института прикладной семиотики Академии наук. Ренат Абрекович, беренче сорау сезгә. Сез аңлатып китсәгез иде, кайчан кемнәр тарафыннан бу эшләнде һәм ничек сез моны бәялисез, ни дәрәҗәдә бу кулланылышта хәзерге вакытта? Xayrlı günler, rahmat. Татарча да, русча да. Инде без инде бер ел элек дип әйтергә кирәк, шул вакытлар тирәсендә монда нәкъ шушы залда очрашкан идек. Ул вакытта әйткән идек, мөмкиндә сөйләм датасетларын җыябыз дип һәм ни өчен кирәк бу датасетлар ярдәмендә безнең Татсофт переводчигы тавыш ярдәмендә тәрҗемә итер өчен дип башланган иде. Менә нәкъ бер ел була. Бу сервис хәзер тормышка ашты дияргә. Менә бу ничек итеп эшли? Аның хәзер безнең ике бар. Беренчедән ул сайт ярдәмендә, Translate Татар сайтында. Шушы Татсофт переводчигы адресында безнең бар. Миндә анда күргәнегезчә язып та шулай элеккечә тәрҗемә итергә. Ләкин инде менә микрофон төймәсенә басып, инде тавыш ярдәмендә дә тәрҗемә итергә була. Без аны бәлки бераз соңрак күрсәтербез, ничек монда менә берничә статистика безнең бар. Сегодняшний день переводчик является давно, как бы я показал, продукт второго уровня. Сегодня уникальных или 100 тысяч. И у нас посещение порядка 2 миллионов, чем 100 стран. На какой период? Ну, это практически получается за последние 10 лет. Ну, вот здесь, в принципе, есть возможность через QR-код установить приложение на Android. Что касается iPhone, мы со своей стороны уже передали. Теперь уже на стороне Apple. Мы, как бы должны провести определенный программ работы и утвердить наш аккаунт. То есть мы ждем. Здесь, конечно, тяжело сразу сказать, там, возможно, но мы сами ожидаем в течение месяца. Какие возможности дает нам разработка? Это автоматизированные колл-центры, то есть телефонные роботы на татарском языке. Например, там сервис Таттелеком. Знаете, есть выбор языка и подключить сервис, общаться. Это тренажер произношения, когда есть возможность удаленно учитель улучшать произношение на татарском. Ну и автоматическое распознавание перевода речи выступления. Это задача у нас в этом году. План включен. То есть суть заключается в том, что есть, например, в Госсовете есть выступления как на татарском, так и на русском языках. И это большая нагрузка для наших синхронистов. И мы хотим им
автоматизировать их рабочее место при переводе в режиме реального времени. Перевод в виде субтитров будет отображаться на экране. Ну и искусственный интеллект на татарском языке, популярный так называемый сервис ChatGPT, да, в курсе. Просто там писать, отвечать. Что касается современного литературного портала, тоже задача очень интересная. Цель такая, что предоставить, во-первых, идея заключается в том, чтобы есть произведения известных писателей, да, возможно, живые, но сохранился, например, их голос. И у нас идея заключается в том, что учить автора их произведения даст возможность слушать произведение голосом автора. Ну, допустим, представим, например, достаточно запись Кая условно, слушать сам. Ну, что касается, немножко хотелось бы отметить сложность выполнения разработки. Тогда еще вот мы отмечали, что важно собрать большой речевой корпус. На сегодняшний день объем этого речевого составляет, как показано, более 600 часов, и мы записали более 1000. То есть здесь при сборе речевого сета важно было набрать как можно разных голосов. Это, во-первых, можно там разных возрастов, разных условиях, и то есть получается, ну и при помощи там разных. Ну, об этом, наверное, чуть поподробнее. Как раз видели это. Рахмет. Қайырлы күн. Біз әлеге сервисларны әзірлеу үшін зор көлемдегі сөйлем базалары топладық. Міне шундай датасет деген технологик терминны қолданабыз. Ол енді яздырылған сөйлем өрнәкләре базасы, то есть база записанных речевых образцов. Аны әзерләгәндә ике юнәлеш күздә тотыла. Сөйләм технологияләре алар ике юнәлештә эшли. Сөйләмне синтезлау, синтез речи из текста в звучащую речь. Һәм телдән әйтелгән сөйләмне тану, распознавание звучащей речи, превращение ее в письменный текст. Синтез өчен сөйләм үрнәкләрен яздырганда, анда камил сөйләмле, дикцияле дикторларны яздыру мөһим. Чөнки бу теләсә кайсы текст шул тавыш белән, шул кеше тавышы белән яңгыратыла, тавышландырыла. Һәм әлеге юнәлештә безнең Камал театр артистларыбыз ярдәм итте, һәм алар махсус студиядә тавышларын яздырды. Менә распознавание речи, ягъни сөйләмне тану өлеше өчен киресенчә тавышлар, сөйләмнәр төрле булырга тиеш. Чөнки теләсә кем, мәсәлән, микрофонга сөйләп, үзенең сөйләмен текстка әйләндерә алырга тиеш. Без барыбыз төрлечә сөйлибез. Безнең сөйләм кимчелекләре бар, дикция кимчелекләре бар. Бездә, менә бездә дә бар, мәсәлән. Һәм безнең система төрле тавышларны танырга, аңларга тиеш була инде. Һәм шуның өчен
заманча технологияләргә мөрәҗәгать иттек һәм мөмкин кадәр күбрәк кешенең тавышын яздыру өчен махсус Telegram бот ясап, аның аркылы кешеләргә текст белән җөмләләр, фразалар тәкъдим итеп, аларны менә голосовой сообщение дип атала бит инде ул Telegramда яздырып җибәрергә сорадык. Һәм бу эштә безнең халкыбыз теләп катнашты. 1 ел дәвам итте бу эш. 500-дән артык сәгать тавыш яздырылганда, 1000-гә якын кешенең тавышы базага керде. Алар компьютердан да яздырдылар, төрле маркадагы телефоннардан да яздырдылар. Индидер тыныч атмосферада да яздырдылар, урамда да, транспортта да, төрле комачаулый торган тавышлар белән, помехалар белән дә яздырдылар. Һәм шулай итеп без базаның мондый төрле релевант булуына ирешергә тырыштык инде. Менә бу җыелган сөйләм үрнәкләре нигезендә нейрон челтәр технологиясе ярдәмендә махсус модель өйрәтелде. Бу эштә безнең программист хезмәткәрләребез бу эшне башкарды. Һәм нәтиҗәдә хәзер бу модель төрле вариантларда эшли ала һәм бу сөйләм моделен без инде тәрҗемә сервисына да кушабыз. Ягъни тәрҗемә программасы ул үзе бер аерым технология, сөйләм технологияләре үзе бер аерым технология, менә Татsoft кушымтасында һәм веб-сайтта да бу ике технология бергә берләштерелә. Кеше тели икән текстны язып кына тәрҗемәсен карый ала. Әгәр дә тели икән үзе сөйләп, нәрсәдер әйтеп тәрҗемәсен карый ала. Ягъни кеше сөйләп торганда, мәсәлән, вакытта микрофон кушып, аның нәрсә әйткәнен тәрҗемәсен карый ала. Булат, сорауларыгыз булса, бәлки бирерсез бу өлештә, булмаса демонстрацияга күчергә. Әйдәгез демонстрация ясагыз. Әйткәнемчә, безнең ике сервис хәзер гамәлдә. Ул сезгә инде билгеле булган Tatsoft дигән сервистан да translate.tatar. Һәм инде безнең аерым тагын бер сайтыбыз бар, анда аның исеме speech.tatar. Монда безнең шул синтез, күргәнегезчә синтез, распознавание дигән функциялар бар. Мисал өчен монда инде бер текстны язып тормастан хәзер мисал бара куйдым. Аны синтез язган текстны тавышка әйләндерә. Булат әйткәнчә, безнең Алсу Вәҗиева һәм Алмаз Гараев, Камал артистлары, аларның тавышы ярдәмендә Авылда яз хакимлек итә иде. Әтәч гайрәтләнеп кычкыра. Тавыклар җырлый-җырлый йомырка сала. Ялгыз ата, каз да вакыт ишек төбенә килеп каңгылдап куя. Ул да ялгыз йөреп туйгандыр. Бәбкәгә утырган җанын тышка чакыра. Бу фон сервисныхы түгелме? Әгәрдә инде переводчикка күрсәк, менә монда шулай ук телне сайлау мөмкинлеге бар. Татарча, русча шулай ук тавыш ярдәмендә текстны кертергә мөмкин. Әйдәгез карыйм. Татарстанның Фәннәр академиясе республикасының фәнни-технологик үсеш программасын гамәлгә ашыруда төп рольне башкара. Текстны таныды һәм инде тәрҗемә итә. Беләсәгез, презентацияда күргән идек. Бар кулдаша Android телефоннар
үлеп алып, сізді астапсыз. Тағы нәрсе айтырға керек, бұл бірінші татар тілі үшін бірінші тауыш сервисі деп айтеген, тауыш сервисі. Бұл Google'да да, Яндекс'та да бүгінгі күнде татар тілі үшін ішләнді. Шулай кадастр. Телефоннан да бәлки. Мен хәзер үз телефонымда трансляцияны эшләтеп җибәрәм. Чыкты зурайтып булса, менә минем смартфонымның экраны. Хәзер ул кечкенә булып күренә. Шулай да менә мин аның рәсеменә тамга чыгана басып кушымтаны ачтым. Менә бу мобиль кушымта, ул шундый интерфейска ия. Биредә текстны язып була. Һәм шулай ук текстны яздырып та бер. Тәрәзәгә карагыз, тиздән җәй җитә. Телне дөрес сайларга кирәк башта. Монда мобиль интернет эшли. Моңа күрә мобиль элемтәгез яки Wi-Fi ташуыгыз яхшы булырга тиеш. Ул чаракта тизрәк эшләячәк. Тагын бер катны хәзер мин итеп карыйм. Тәрәзәгә карагыз, тиздән җәй җитә. Кушылган, менә монда. Менә пресс-конференция алдыннан мин бәлкем тегендәрәк басып торганмындыр. Эшләтеп җибәргән идем, эшли иде. Хәзер сервисларның эшләү тизлеге махсус үзенең серверына да бәйле. Ул тизлек яхшы, бер юлы берничә күп санлы кулланучылар аңа кереп файдалана ала. Ләкин сезнең үз җайланмагыз интернет начар ташкан булса, әлбәттә анда көтәргә кирәк, кызганыч. Бу сервислар мин күрсәткән сайт белән бер эшли. Микрофон. Күргәнегезчә, ул сайтта эшли, нәкъ шулай ул телефонда да эшли. Телефон яхшы түгелдер шуңа күрә. Сораулар бармы? Әйе. Хәерле көн. Бу проектны кем финанслый? Кемнең ярдәме белән башкарыла? Безнең проект Фәннәр академиясе тарафыннан башкарыла. Монда безнең ярдәм комитет по языкам при Раисе Республики Татарстан. Комиссия при Раисе Республики Татарстан по сохранению и изучению развития языка. Без аларның поддержкасы ярдәмендә монда инде зур рәхмәтләрне әйтергә кирәк. Рәисебезгә дә, безнең Фәннәр академиясе президентына да, ул
бик ярдәм итә, хуплый татар теленә багышланган проектларны. Без инде менә күп кенә конференцияларда булабыз. Менә шушы Россия телләренә багышланган конференцияларда алар һәрберсе дә аерым билгеләп үтәләр. Безнең татар теленә җитәкчелек тарафыннан ярдәм күпкә яхшы һәм алар кызыгып безнең эшләргә карыйлар. Рамиль Шайдуллин, Новости Татарстана, ТНВ. Сайт Берсервис Руща, строго верно. Скажите, пожалуйста, не пытались на Яндекс выходить? Яндекс же один из первых ввел татарский язык в свои языки, и при вашей помощи как раз-таки это было. Да-да-да. Спасибо за вопрос. Я вот на такой вопрос, конечно, с удовольствием отвечаю. Потому что это всегда задают этот вопрос, когда мы еще начинали. На самом деле у нас сотрудничество с Яндексом уже 2016 года. Есть даже соглашение Академии наук Татарстана с Яндексом. И в то время еще не так популярные, то есть, вернее, только-только еще начали использоваться нейросети, да, нейросетевые технологии. Тогда еще они были чисто такими статистическими технологиями. Но уже в тот период у нас перед нами стояла задача разработки машинного переводчика. И именно с 2016 года именно датасеты, параллельные датасеты мы передавали Яндексу. И буквально через год в их сервисе как раз благодаря нашим датасетам появилась возможность перевода на татарский. Но когда уже начали входить в жизнь новые технологии, нейросетевые технологии, и как бы такие крупные компании, здесь как бы не секрет, они, во-первых, не очень, не совсем, скажем так, заинтересованы, да, в таких региональных языках, потому что, чисто с коммерческой точки зрения. Как бы, нам ждать как бы тоже не очень хотелось бы, не хотели, поэтому мы решили все-таки сделать свой переводчик. И вот этот данный переводчик Татсофт, он как раз является и в этом смысле первым нейросетевым русско-татарским переводчиком. Добрый день, Бизнес онлайн. Нурия Фатхульна, вот такой вопрос. Во сколько обошлось это приложение? Обошлось, по некоторым данным, это почти 7 миллионов. Вот хотелось бы понять, что конкретно входит в эту сумму, потому что, помнится, еще в 2019 году был презентован сам переводчик в качестве такого сайта, но не приложение. Хотелось бы какие-то подробности. На самом деле я как бы не смогу сказать, как бы оценить в целом, да, потому что работа действительно, то есть нельзя сказать, что мы за последний год что-то там делали. Сильно работа там выполнялась долгие годы, и связанные со сбором датасетов. В первую очередь это вот параллельные тексты, потом уже речевые датасеты. Но то есть аналогичные проекты, то есть если, например, там сравнивать с Google или Яндекс, они стоят на порядке там выше, там условно от сотни миллионов рублей и даже не рублей. Так, это понятно, что они обладают, большими суммами, оперируют, но все-таки вам хватило этой суммы вот в 7 миллионов? Или сайт еще требует, то есть приложение плюс сайт требует еще какой-то доработки, и поэтому, соответственно, требуются еще дополнительные средства на это? Работы никогда не прекращаются, то есть постоянно нужно совершенствовать эти системы, да, в плане качества. То есть то, что мы являемся на сегодняшний день лидером по качеству, то есть там лучшее качество среди переводчиков,
это не означает, что мы должны остановиться и на этом все. То есть дальше у нас идет в планах задача совершенствования, в частности, обучения функционалов, да, и работы по повышению качества. Тоже очень много работы, потому что есть разножанровые тексты. То есть можно сказать, что сегодня, если сегодня софт хорошо справляется в первую очередь с новостными текстами, а касательно литературных произведений, то здесь уже лучше разные есть аспекты. Получили ответ? Нет, не получила. Ну нет, ну просто я пытаюсь понять. Сайт, он существовал 2019 года. Вот создали приложение. Вот приложение так таковой имеет только два языка, татарский и русский. А вот в актуальных сервисах на базе татарский татарсофт я почему-то то ли не вижу, что какие-то другие языки еще будут добавлены, и сколько это времени займет, сколько средств на это понадобится, кто этим будет заниматься. А, По поводу добавления новых языков, это как раз то есть было такое предложение. В этом году, то есть до конца года у нас запланировано включение новых языков народов РТ. Это башкирский, чувашский, удмуртский и марийский языки тоже будут представлены в этом переводчике. Татаринформ. Я буду спрашивать. Я так понял, вы столкнулись с такой проблемой, что в интернете просто нет как баз данных. То есть вы пользовались собственными, ну, можно сказать, архивами, какими-то собственными записями, то есть сами эти базы данных создавали. Для диванного разработчика, так скажем, если он захочет создать нечто подобное своими руками, он столкнется с той же проблемой, и у него не будет возможности эти базы данных найти. И вот вы свои ресурсы будете как-то в открытый доступ представлять, или это будет такой закрытый какой-то инструмент? Да, это то есть правильная политика, скажем так, да, предоставлять ресурсы. На сегодняшний день мы уже открыли ресурсы на параллельный датасет русско-татарский, там порядка 400 тысяч предложений находится на гитхабе нашего института. Более того, у нас в ближайшее время тоже открыть API, там, сервисы и распознавания, и переводчика, получается 3 API. То есть разработчики тоже могут воспользоваться этими API. В принципе, они сейчас уже, то есть есть обращения, мы их в таком индивидуальном порядке открываем, но также планируем уже в открытый доступ тоже. Мгм. Да, еще один вопрос по поводу сотрудничества как раз с Яндексом. То есть в Яндексе нет сейчас возможности речевой обработки. Могут ли они как-то в дальнейшем, может быть, опять же, через вас, возможность для своего приложения? Или это будет прям уникальная особенность именно от софта? И Нет, нет, ну мы с удовольствием готовы обменяться данными, только, то есть мы только за, если татарский язык будет представлен как можно шире в разных там сервисах. И, ну, я, наверное, немножко приоткрою секрет. Мы с Яндексом продолжаем сотрудничество, и сейчас как бы в этом направлении тоже работы, переговоры ведутся, то есть будет обновлено соглашение с Яндексом, и у них есть свои потребности в плане, например, тех же самых параллельных датасетов. То есть они хотят при помощи нашего датасета уже улучшить переводчик уже в своем сервисе Яндекс. Ну и для нас было бы интересно все-таки еще
внедрить наши речевые датасеты для того, чтобы, условно, Алиса там заговорила. В продолжение вот вопроса, вот сказали, Алиса, вот ваш институт как-то тоже в этом направлении работает? Когда это появится, Алиса, татарская Алиса? Ну, опять же, здесь есть разные. Просто так, чтобы ради того, чтобы выпустить колонку Алисия, да, или там Аминь, выпустили, ну, как бы хорошо, там какой-то вау-эффект, наверное, 1-2 дня, да. Но если эти сервисы, они не привязаны к другим сервисам, ну, то есть Алиса, например, это же не просто там общение, а туда подтягивается там Яндекс, можно заказать такси, да, там умный дом и так далее, и так далее. То есть если вот это как бы не обеспечивается этим сервисом, тогда как бы особой эффективности от этого. Поэтому второй путь это все-таки интегрироваться в существующие решения. То есть если это мы сделаем с Яндекс, пользы для татарских ну, гораздо больше. По срокам, то есть если б я представлял Яндекс, я, наверное, вот ответить. Ну, тяжело что-то. А а, потребности, как вы даже уверены, есть в такой станции? Ну, смотрите, здесь опять такая палка о двух концах, скажем так, да. С одной стороны, ну, тяжело, как бы, мы не проводим в этом мониторинг. Наверное, как бы есть потребность. Здесь мне тяжело сказать. С другой стороны, чем больше татарский язык интегрирован в разные там популярные сервисы, тем как бы больше будем способствовать именно развитию, сохранению, популяризации. Да. Вот в этом плане, если говорить, какой спрос на подобные сервисы в плане татарского языка, вот можно сказать, что сформировалось уже какое-то ну, определенные стереотипные ожидания у людей, у пользователей к технологиям, к сервисам, к их доступности. Ну, то есть я вот как одно из других направлений научной деятельности мы с молодыми там исследователями, студентами изучали статистику поисковых запросов в Яндексе, в других поисковых системах на татарском языке, делали их тематическое моделирование. Там получается, что превалируют темы только связанные там с искусством, с песнями, с чем-то, а все утилитарные, жизненные, прагматические запросы у людей идут полностью на русском языке. То есть формируется у людей образ языка, что можно на этом языке сделать в той же цифровой системе, а что нельзя. То есть чтобы вот это вот отношение у людей менять, нужно добавлять работающие сервисы. То есть если человек не будет видеть, что есть какая-то там Алиса или колонка на татарском языке, он и будет продолжать думать, что ее и не будет никогда, и он уже будет постепенно переходить на использование других языков. То есть в этом смысле предложение, оно может увеличивать спрос, как мне кажется. То есть должен быть пример, человек должен увидеть, оказывается, можно вот эти вещи делать и не только там, допустим, на русском языке, там, на татарском, а может быть на каких-то других языках там, нашей республики. И если удается эти делать приложения удобными, то люди тихоньку начинают приучаться ими пользоваться. А вот эти где базироваться? Это будут какие-то другие какие-то продукты придуманные, или это все на базе Татарсофта, на базе приложения или сайта? Это будет как? Здесь прежде всего отмечается, что то есть наличие уже вот таких разработок
Tatar Speech и TatSoft, они уже позволяют новые продукты создавать. Будет ли... То есть я здесь как бы не говорю, что это именно мы будем реализовывать, но опять же вопрос был, и мы предоставляем API, да, доступы, то разработчики давать уже такого рода сервисы. И что касается, еще, наверное, не отметил, у нас часто возникает вопрос, татарский язык там мало представлен в интернете, хватает контента там и так далее, да. То есть вот наличие, опять же, переводчика голосового, то есть дает возможность, например, смотреть те же самые ролики на русском языке, да, и там смотреть, включать уже субтитры на татарском. Своего рода тоже как бы способствует расширению контента, укреплению статуса языка. Так, еще, наверное, отметить, что тоже месяц два на этом сайте speech.tatar появится еще один канал, где пользователи смогут загружать уже записи на татарском языке, ну или например, интервью и уже получать расшифровку. Вот по поводу приложения да, было загружено 24 марта. Сказали, что 9 играли, работали. И когда все-таки это приложение? Запущено было как раз опубликовано 1, я примерно представляю 1 апреля. Официально. Да, вы говорите 24 марта. Ну вот, 24 марта, если точно. А сколько уже скачиваний, какие отзывы вы получаете? Ну вот мы там статистику подключали в первую неделю. Нет, это оценка. А количество скачанных за первую неделю где-то было порядка 500 скачиваний. Ну, прям в данный момент у меня статистики нет. А кто дальше будет заниматься именно улучшением этого приложения? Какие-то же айтишники должны этим заниматься? Как раз наш институт Ваши этим специалисты, занимается. да? То есть давайте попробую немножко, то есть более детально, в каком плане мы собираемся решать. Во-первых, это задача быстродействия, то есть очень как бы важный момент. То есть для таких сайтов, там, для переводчика, для речевого сайта, в принципе, там как бы нормально загрузил и можно ждать, да. Но если мы собираемся реализовывать те же самые возможности там субтитрирования в режиме реального времени или даже еще более сложный перевод вступающего, да, в режиме реального времени, то это должны быть уже совершенно другие модели и то есть совершенно другие технологии. То есть как раз у вас был вопрос, а что там, например, сделали, вроде бы там, что можно еще дальше делать. На самом деле технологии меняются, надо для разных задач уже разные модели разрабатывать. Да, конечно, конечно. Булат Эрнестович, наверное, вам вопрос. Вы говорили, там опубликовано, что более 1000 образцов речи было получено. И вот просто интересно, татарский язык, он же такой обширный, и диалекты тоже разные, даже в Татарстане говорят по-разному, а не говоря о всей России, там в Ульяновске, условно, в Сибири по-разному. Вот оттуда пользователи тоже учитывались, чтобы их речь распознавалась? Вот можно поподробнее сказать, примерно, как география была сбора таких голосов? Спасибо за вопрос. Уточню,
не почти 1000 голосов, речевых образцов там больше намного, потому что это там, сотни часов. Так как мы собирали информацию через Telegram-бот, там, в принципе, пользователи были такие, ну, так скажем, полуанонимные, они полностью свою информацию не предоставляли, и не собиралась вот точная географическая информация, и это, в принципе, не было нужно. Ну, в основном, наверное, были все-таки люди, которые находятся в Казани, в республике, но понятно, что в Казани есть люди, которые приехали из совершенно там разных мест, и если судить по тому, что мы отслушивали, записанные образцы, да, есть представители разных диалектов. Изначально высказывались мнения в научной группе, что некоторые люди считали, что нужно, если человек говорит там на мишарском диалекте, грубо говоря, это из базы выбрасывать, исключать. Но это мнение сразу же было отвергнуто, пришли к мнению, что нужны, конечно же, любые записи, и не только диалекты даже, в принципе, сохраняли. Там были люди, которые говорят с акцентом, ну, то есть просто родной язык, но плохо его знают. Записывали люди, для которых татарский язык не является родным, полностью русскоязычные. То есть если это уже совсем прямо не что-то совсем не похожее на то, что должно быть, и тогда программа совсем запутается. А если какие-то дефекты, то это обязательно стали. Это важно, потому что это расширяет возможности для распознавания. То есть человека мы не можем заставить говорить: ты вот плохо говоришь, говори на чистом литературном, и только тогда твой голос будет превращаться в правильные буквы в этом сервисе. То есть люди говорят совершенно по-разному. Поэтому все сохраняем. Менә монда 1000 дигән чикләү тораймы? Ул кайчан артачак? Мында әгәр дә инде менә Булат әйтте, анда документ дигән опция бар име? Ягъни әгәр дә зуррак текстларны тәрҗемә итәсегез килсә, документ ярдәмендә менә тәрҗемә итәргә була. Бу 1000 бу уртача статистикадан алынган инде. Теге шул кадәр чикләү җитә бер яктан. Икенче яктан, бу бәйле безнең сервис эшчәнчеләргә дип әйтик. Бер вакытта әйтик, йөзләгән кеше кереп эшли башласа, отказоустойчивость шундый техник мәсьәләләр бар, чикләүләр бар. Шул моннан да чыгып куелган булса. Документта кертергә була. Документта булай, документлар тәрҗемә итәргә була. Теге аудионы кайчан кертергә мөмкинлек булачак инде? Аудионы тиз арада дип әйтик, инде без аны хәзер эшлибез, башкарабыз. Беренче чиратта, минемчә, ул чыгар файл буларак түгел, Telegram ботта татарча әйттең, тавышын алдың формада. Сайтта 1-2 ай дип кирәк. Без күп журналистларның эшләрен җиңеләйтәчәкбез. Ярый, Алла бирсә. Һәм сораулар бармы? Тәкъдимнәр бәлки бардыр. Инде беренче чиратта шул барлык катнашучыларга зур рәхмәт белдерәсе килә. Һәм инде без журналистлар ягыннан да, общественность ягыннан да кызыксыну күрәбез. Шуңа күрә татар теленә ихтыяҗларын сизеп торабыз. Шуңа күрә без алга таба да ошо сервисларны тагын да камилләштереп һәм тагын да күбрәк сервислар гамәлгә ашыр дип янып калабыз. Барыгызга да зур рәхмәт.
Менә хәзер бит Google'да бар, Яндекс'та бар тәрҗемә сезнекендә, кайсысында камилрәк? Монда минемчә карарга кирәк төрле текстлар булырга мөмкин. Бер әйтеп киткәнемчә, яңалыкларга кагылышлы текстлар булса, ул Datsoft кулланырга мөмкин. Башка төрле жанрлардагы бәлки башкаларныкы камилрәктер. Ләкин без тестовый дигән корпус бар безнең анда 400 булат. Ягъни тестовый корпус ул нәрсә? Менә безнең переводчик зур датасетларда тәрҗемә итәргә өйрәнә һәм анда булмаган, ул датасетларда булмаган 4000 җөмлә бар. Без чагыштырып карадык. Яндекс белән Google белән дә инде өчесен. Ул сыйфаты буенча менә шу метрика, Яндекс метрикасы буенча Datsoft югары. Әгәр дә менә мәсәлән кемдер хата күрсә мондаймы, ул кая мөрәҗәгать итә ала? Мәсәлән, минем үземнең бер шундый тәрҗемәгә тап булганым бар иде. Анда автовладельцы прекрасного пола гүзәл җенесле машина йөртүчеләр дип тәрҗемә ителгән иде. Безнең сайтта бар Telegram канал һәм язып җибәрсәгез, без рәхмәт идек. Ялгыш әйтмә, гүзәл идәнле шоферлар иде. Прекрасный пол, гүзәл идәнле дип тәрҗемә ителгән. Һәм дә безнең тагын бар тәкъдимнәр име. Без тиз арада ул сыйфатын яхшыру, тагын да яхшырту юнәлешендә эш башкарып җибәрәбез. Telegram. Менә чыннан да бу мәсьәлә барлык шундый тәрҗемә программалары өчен актуаль булып тора. Чөнки бер тәрҗемәче дә 100% төгәл хатасыз тәрҗемә итә алмый. Хаталар булып тора. Аларны җыеп, туплап, ул очракларны фәнни яктан анализлап, һәм аларны киләчәктә булдырмас өчен төрле чаралар күрергә кирәк. Аның өчен төрле чаралар күрелә инде һәм монда беркайчан да җәмгыять ярдәменнән башка берни эшләп булмый. Менә бу тамчыдан күл җыела дигән мәкаль монда бик яхшы туры килә. Шул рәвешле сөйләм үрнәкләре дә тупланды бит, мәсәлән, Telegram бот ярдәмендә. Менә тиздән бүтән бер Telegram ботны эшләтеп җибәрәчәкбез. Анда тәрҗемә ителгән, мәсәлән, менә сез әйткән кебек, монда гүзәл идәннеме, башкамы, менә нинди тәрҗемә биргән программа, алар ботта тәкъдим ителәчәк һәм кулланучылар аларны бәяләп бара алачак. Дөресме, хаталымы? Күбрәк кеше монда катнашса, күбрәк статистика җыела һәм шуның ярдәмендә без типик хата очракларын яхшырак күз аллый алачакбыз һәм аңа каршы чаралар күрә алачакбыз. Аңа күрә ярдәм шулай ук кирәк булачак җәмгыятьтән дә. Хата күрәсез икән, һичсез җибәрегез. Сораулар булмаса, матбугат конференциясе төгәллибез. Юкмы сорауларыгыз? Зур рәхмәт. Үзегезгә бик зур рәхмәт.